Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wan nisaa wattaqullaha tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah maghrib rahimakumullah, ikhwan hafidin, adik-adik ingkang kula tresnani, alhamdulillah. Monggo sarangan menjalankan rasyukur wonten Allah Subhanahu wa taala. Pilih ngantos kalenggahan dalu punika Allah tansah paring kasehatan kiyatipun iman lan Islam kula panjenengan sami sehingga ndayani anggenipun kula panjenengan nindakaken salat maghrib kanthi berjamaah dipun lajengaken thalabul ilmi. Mugi sedaya pangibadahan kala wau lan mangko dipun lajengaken kalian Isa saestu minawa amal saleh ingkang ditampi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Shalawat ugi salam mugi tansah katuraken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lumanipun dumateng keluarganipun, para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in lan sedaya pandheripun insyaallah kalebet kula panjenengan yen kula panjenengan istirahaken dawuhipun Allah lan Rasulipun. Langsung kemawon jamaah nglajengaken materi ngaturaken kala mben menika makna la ilaha illallah dalam konsekuensi akhlak. Jamaah rahimakumullah, saderengipun wonten konsekuensi akhlak kala mben 3 kali pertemuan kula sampun ngaturaken wonten panjenengan nggih menika makna la ilaha illallah dalam konsekuensi ibadah. Hubunganipun sangat erat antara ibadah kalian akhlak. Dados wonten mriki anggenipun kula panjenengan minangka tiyang iman pitados wontenipun Allah, meyakini sedaya ingkang saged paring manfaat mudharat niku Allah. Kala panjenengan berharap ugi dumateng Allah, meyakini bilih benjang wonten hari perhitungan sedaya amal kula panjenengan wonten donya nika badhe disuni pertanggungjawaban. Tiang iman menika nggih pitados bilih benjang wonten panggesangan sasampunipun gesang wonten alam donya. Nggih menika panggesangan wonten alam barzakh utawi alam kubur. Sasampunipun menika hari berbangkit wontenipun kiamat kula panjenengan dipun kempalaken wonten padang mahsyar. Kita akan dihisab satu persatu sebagai ajang pertanggungjawaban sedaya ibadah kula panjenengan lan sedaya tumindak kula panjenengan, baik nggih sae nika ingkang awon napa ingkang sae sedaya niku badhe wonten perhitunganipun. Mila wonten mriki tiyang iman menika badhe nuwuhaken raos pangraos ajrihipun nika luar biasa. Mila tiyang ingkang gadhahi muraqabatullah, merasa selalu diawasi dumateng Allah, menika ingkang dadosaken ketenangan, ketentraman, sehingga gesang nika mboten sak kepenake dhewe. Ning sedaya menika wonten raos ajri.
Lah lajeng kados pundi hubunganipun ibadah kalian akhlak? Contoh misalkan nek kula mendetaken wonten Quran surat Al-Ankabut 45, insyaallah sami hafal nggih menika dipun sebutaken bilih innas sholata tanha 'anil fasya'i wal munkar. Sak temene salat iku iso nyegah saka perbuatan keji lan mungkar. Ingkang dados pitaken nyuwun sewu jamaah. Kenapa banyak orang yang sudah mengerjakan sholat ning yo isih tumindak keji lan mungkar. Leres napa mboten? Yo nyatani isih nggake dosa. Jangankan kok itu, orang-orang yang disumpah dengan Al-Qur'an sekalipun niku malah tumindaken kadang-kadang orang genah. Al-Qur'an hanya digunakan sebagai apa? Ritual kemawon. Padahal kalau dia itu tahu konsekuensi dengan sumpah Al-Quran sebagai persaksiannya pun niki kedahipun ajri. Tapi kita wong iku ya mung kaya ritual, ya nek wong Islam nganggo Al-Quran ngoten niku. Sing ngoten niku kadosipun tidak ada sebagai konsekuensi tanggung jawab. Wah, saya sudah disumpah dengan Al-Quran, berarti bagaimanapun ini semua harus saya pertanggungjawabkan. Ketahipun ngoten jamaah rahimakumullah. Mila kalau wonten Al-Ankabut kandos kangen dibataken innasyolata tanha 'anil fasya'i wal munkar. Sak temene salat iku iso ngedoke tumindak keji lan mungkar. Tapi kenapa masih banyak orang-orang yang sholat itu kok perbuatannya itu melanggar perintahipun Allah lan Rasulipun? Kemungkaran masih dipun lampahi. Teng mriki jamaah rahimakumullah. Berapa banyak orang ingkang piyambakipun sampun sholat ning lesamipun piyambakipun dusta, tidak bisa jujur. Berapa banyak orang yang sholat rutin tapi ternyata tetangga masih tidak tentram dari gunjingan utawi napa keamananipun. Seneng recoki mawon. Kadang-kadang ada hasad dengki dumateng tiang sanes. Mila wonten mriki jamaah rahimakumullah. Kanggiripun kula panjenengan napa salah mboten? Pasti Allah menurunkan pangandikanipun teng mriki pasti benarnya selama salatnya itu dikerjakan dengan khusyuk tumaninah sampai tingkatan ihsan. Khusyuk tumaninah ngoten. Contoh kemawon nyuwun sewu. Nalikanipun kula panjenengan salat tiap rakaat akan membaca Al-Fatihah. Wonten Al-Fatihah niku wonten ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ngaten leres mboten Bu? Nemu surasna kok iyyaka na'budu namung dumateng paduka ya Allah kula nyembah. Lan namung dumateng paduka ya Allah kula nuwun pitulungan. Berarti awake dhewe ini ngraos kita ini seorang hamba yang kita itu hanya menyembah kepada Allah, tidak ada selain Allah. Dan kita hanya takut minta pertolongan semata-mata kepada Allah. Ini kenapa? Banyak orang-orang kadang-kadang piyambakipun menika pun sholat tapi dia tidak minta pertolongan kepada Allah. Contonipun nek wonten Parangtritis pantai selatan tiap tahun ana larung sesajen. Leres napa mboten? Kanggo nyiloro kidul. Nek orang kok nyiloro kidul nesu. Berarti niki intinipun apa? Akidahipun dereng kiyat. Dia masih meyakini selain Allah itu bisa memberi manfaat dan mudarat. Kados teng Gunung Merapi kalau mben terjadi erupsi. Wah, sesajene Mbah Petruk urung lengkap iki. Nah, mereka terusipun sing nungguan Mbah Petruk naminipun. Nggih. Akhire gawe sesajen. Termasuk wonten Semeru kala winginan nggih ngaten nika. Dados rame viral. Nggih, amargi wonten bagian orang yang mboten setuju dengan sesajen,
Oh niku langsung diviralkan luar biasa. Akhirnya pun apa jamaah rahimakumullah, malah masyarakat neko malah nentang, kami akan mengadakan yang lebih dahsyat dengan 1000 sajen. Oh, cobi jamaah rahimakumullah. Padahal itu dosa yang besar, kesirikan, nggih. Ning malah ngrasake koyoke enteng. Teng mriki, pentingipun kita mengaji tentang tauhid teng mriki jamaah rahimakumullah. Nggih. Bentenipun jamaah rahimakumullah. Kalau kita ini orang Islam, mengerjakan ibadah-ibadah kita, terus tumindak syirik, amalan itu terhapus jamaah rahimakumullah. La in asyrakta la yahbatana amaluka wa la takunanna minal khasirin. Barang siapa yang dia itu mengerjakan kesyirikan, maka hapuslah seluruh amal kebaikannya, wa huwa fil akhirati minal khasirin, dan besok dia di akhirat termasuk orang-orang yang rugi. Niki kaki orang muslim, tapi benten nek kalian tiang-tiang musyrik, tiang-tiang kafir, dosa-dosa ini pun luar biasa. Begitu dia taubatan nasuha, terus dia itu masuk Islam, maka seluruh dosa-dosa itu akan dihapuskan. Ini jamaah rahimakumullah. Mila wonten mriki tiang Islam itu harus menjaga betul masalah akidah. Jangan main-main jamaah rahimakumullah. Jangan main-main. Nek rumiyin sampun nate platuraken kados pundi pangandikanipun Rasulullah, hanya seekor lalat seseorang itu bisa masuk surga, hanya seekor lalat seseorang bisa masuk neraka. Tasih kimutan to nggih? Karena apa? Digunakan sesajian. Mung lalat. Mila wonten mriki jamaah rahimakumullah. Innamal a'malu binniyat. Sedaya niku gumantung wonten niatipun. Ora ketan mung lalur cilik. Kalau ini untuk persembahan berhala taghut, maka ini dosa besar. Bahkan ketika Rasulullah di saat laki-laki ini dia dihadang oleh masyarakat kampung, tidak boleh lewat sebelum memberi persembahan berhala-berhalanya, maka dia karena takut akhirnya mempersembahkan hanya seekor lalat. Tapi ada seseorang yang dia tidak mau, meskipun diminta, sudahlah seperti temanmu, hanya seekor lalat, enggak, tidak, karena itu adalah dosa besar. Saya menjaga tauhid saya dan saya rela saya dibunuh, akhirnya itu dibunuh. Maka kata Rasulullah, orang seperti inilah yang dia tidak mau melakukan kesyirikan meskipun hanya seekor lalat, maka dia itu masuk surga. Pembanding yang luar biasa nggih jamaah rahimakumullah. Pemeneh kok ayam, pemeneh kok mendok, apa meneh dilarungke kebo utawi kepala sapi. Gede meneh niku jamaah rahimakumullah. Mila wonten mriki wonten masalah. Lah bagaimana akhlak seorang mukmin itu? Akhlak seorang mukmin dengan ibadah yang lurus yang benar, maka akhlaknya itu akan jelas benar. Dia itu mboten melenceng. Mila wonten mriki kalau kita mengaji masalah tauhid niku pentingnya teng mriki jamaah rahimakumullah. Supados napa? Kita mboten termasuk tiang-tiang ingkang rugi benjangipun. Alhamdulillah. Ayam niku hewan ingkang halal. Kalau disembelih boten cara Islam itu menjadi haram. Ayam hewan halal disembelih dengan cara yang Islam, bismillah Allahu akbar zret. Tapi ayam niki dipersembahkan untuk sesajen sing mbau reksa menjadi haram. Mriki jamaah rahimakumullah. Mila nate ngen kula rumiyin niku wonten Mbah Punjul. Namine Mbah Punjul. Wonten desa Ngepon dhuwur.
nek ngendikane tiang-tiang niku muridipun Kanjeng Sunan Kalijaga naminipun nggih menika Kanjeng Abdurrahman. Dia murid tersayangipun, dia dakwah teng mriku. Ning kalih masyarakat piyambakipun teng mriku dakwah dados pembuka desa. Akhiripun napa? Nggih ngoten niku. Makamipun dangu-dangu niku malah terus di ngoten niku disupya-supya angger malam Jumat Kliwon, Pak. Menika sing dugi saking pundi-pundi, Pak. Namung napa basane? Ngalap barokah. Ngalap barokah. Ngalap niku golek berkah saking makam. Satu saat kula diceritani kanca kula, "Yo Mir, rono dakwah iku ramung cerita tok. Turun wae ning kono, ben roh sak benere." Saestu, Pak. Kula malam Jumat Kliwon mriko bakdo asar. Sebab itu mriko paling ramai bakdo asar. Teng mriku ternyata Pak, tamu king pundi-pundi, Pak. Saking Kudus, saking Demak, saking daerah wetanan. Kula masuk terus kula teko-teko ngomong-ngomongan saking pundi, Pak? Kula saking mriko. Lah kersane napa teng mriki? Dados kula niki diam-diam survei. Pak, kula mriki niku pun dados kebiasaan, Pak. Nek mboten mriki yang kerja kliwon rasane ati ora tentrem lho niki le. Wis kecilikan lho nggih. Karena sesuatu selain Allah didadekke sing iso lah kene napa? Lah kula teng mriki niki dodolan teng peken. Balang nyuwun berkahipun Mbah Kyai Kanjeng niki Abdurrahman niku lha sakniki dodolan kula laris manis kok, Wah. Oh, golek penglarise teng makam. Kados teng mriki nek rumiyin kula ngaturaken jenengan wong golek ngalap berkah wonten makam Balaan. Teng Mbah Balak, teng mriku jeneng makumullah. Terus kula tekok meneh. Lah ada yang orang ingin cari jabatan naik pangkatipun wonten seorang ibu sing golek nyuwun sewu duwe anak perawan bendang duwe judune nggih wonten. Ning sing kula gelo banget niku wonten WTS orang pelacur. Rono iki ben apa? Ben laris ya orang kurang ajar coba. Masya Allah, naudzubillah min dzalik. Niku kalau juru kuncinipun sedaya betul macam-macam, Pak. Wonten sing boleh mendo, wonten sing ayam, wonten niku. Terus dijajarke kados ngeten iki terus dienggo kondangan, diparingi niki terus didongani. Siji loro terus ditulis, Pak. Si fulan nyuwun niki Mbah Mang suwunaken dumateng Gusti Allah nggih dadi berwasi lah lewat makam Mbah Punjul niku sebutane Mbah Punjul. Niki nyuwun lah ya Allah. Sakniki lho nek nyuwun sewu, juru kuncine nek tekan wong BTS coba to. Njaluk penglaris ben langganane akeh, padahal itu napa? Dosa besar kuwi iso dilakoni. Lho niku maring wong tip. Niku wah nggih malah jual kliwon dhewe akeh Pak juru kuncine. Lah ndelalah teng mriku. Kula terus dibagi bacaane niku berkahane. Monggo Mas, niki kula gedek. Saya kan tahu itu termasuk makanan yang haram untuk dimakan. Sampun Pak, matur nuwun. Oh, jadi betul cocok nih. Pun kula pendhetake rempul hati niki, pendhetake rempul hati. Karena supados kula masuk teng mriku mboten dicurigai, akhirnya terpaksa saya berbohong. Pangapunten Pak, kula nembe siam sunah. Oh, nggih pun ngoten pangapunten. Nggih, mangke niki mang beto nang mawon nggih perjalanan mawon lho. Wah iki nah kuwi iso wae tak wenehke apa tak buangkan ngoten nggih. Kisah yang saya masuki teng ngoten niku, Pak. Masyaallah. Dados teng mriki akhlak orang-orang niku kadang-kadang napa berbeda padahal sholatnya sama. Teng mriki masalahipun ya rahmatullah. Tauhidipun rusak. Dia malah mbahreksa. Dia percaya kados ngoten niku. Mila
Kanggenipun tiyang iman niku nek jenengan pirsa wonten Al-Anfal kali niku jelas innamal mu'minuna alladzi idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sak temene wong-wong kang duweni iman kuwi nalikanipun disebut asma Allah hati itu gemeter, ada rasa takut. Jangan rahimakumullah, ada sesuatu yang lain dari yang lain. Ini orang yang beriman disebut nama Allah niku rasanipun ada rasa takut, ada rasa kecintaan, ada rasa harapan. Dan orang-orang beriman itu kalau dibacakan ayat-ayat Allah atau dia membaca sendiri, membaca Al-Quran atau mendengar orang lain, semakin bertambah imannya. Dan orang beriman niku wala rabbihim yatawakkalun, piyambakipun pasrah berserah diri dumateng Rabbipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Samukawis denipun seneng apa susah, sakit apa sehat, sugih apa melarat, sukses apa gagal, sedonipun iku sing penting pun usaha maksimal, berikhtiar, berdoa, dia tawakal. Masalah hasil pasrah dumateng Allah. Sedonipun mereka pasti ada hikmah di balik itu semua. Inilah kebaikan orang mukmin. Mila wonten iki jamaah rahimakumullah. Kanggenipun kula panjenengan bagaimana tentang akhlak? Kados masalah sholat ini, kados masalah iya. Sholat itu kalau orangnya itu benar-benar dengan sholat yang khusyuk, masya Allah. Nopo malih kalau orang itu sudah paham sholat itu bisa membuat tubuh ini lebih sehat, masya Allah Pak. Kan kalau sering matur jenengan di saat ruku, di saat sujud itu ora cepet-cepetan ning tumakninah. Kan ngoten nggih? Amargi napa? Masya Allah. Jenengan nyuwun sewu rumiyin mas-mas mbak-mbak sing nate teng laborat teng mriku dibuka bagaimana namanya metabolisme tubuh manusia, dibuka alat-alat pencernakanipun teng jero niku masya Allah luar biasa. Alat-alat sing Allah paringaken cobi jamaah rahimakumullah, wonten paru-paru, wonten jantung, mulai dari kerongkongan, wonten usus 12 jari, ada usus kolon, wonten ginjalipun, semua bekerja yang luar biasa. Di saat orang niku nggih salat dengan kehusukan yang luar biasa, di saat piyambakipun ruku sujud niki ingkang naminipun jantung mumponipun niku lebih enak Pak. Amargi napa? Arah saat sujud itu darah mengalir ke bawah, darah membawa sel darah merah atau eritrosit. Di dalam eritrosit wonten O2 oksigen. Oksigen niku dipun transformasi akan dikirim sedaya ke tubuh, nggih. Adanya O2 niki oksigen sehingga tubuh ini akan lebih sehat. Dan orang-orang yang kena stroke itu karena apa? Ada sumbatan yang itu kekurangan oksigen atau pembuluh darah ada plak, akhirnya pembuluh darah itu bisa pecah. Nek mboten pecah itu ada napa gelembung-gelembung yang itu napa peredaran darah tidak lancar. Mila di saat orang niku sujud dengan tumukninah, nggih, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, nggih, utawa subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Doanipun kathah lah macam-macam, monggo jenengan badhe mendeting mriku, nggih. Dengan khusyukipun jenengan mboten usah nak doa subhana rabbiyal a'la, subhanallah, rabbana Allahu akbar lah. Mboten khusyuk niku efeknya beda. Nggih, orang yang dengan ketenangan sujud niku
Jantung akan memompa itu dengan rileksnya enak. Darah yang dialirkan ke otak itu juga bagus. Mila orang akan bermasalah, Mas, nak sujud jo suwe-suwe. Lagi nopo? Karena aku cenut-cenut. Lah berarti bermasalah itu sebenarnya. Jane carane nyun sewu dilatih jenengan pas sholat sunnah rada disuweke. Misalkan jenengan biasane doane subhana rabbiyal a'la rada dialemke subhana rabbiyal a'la ping 3. Lah engko nek wis rada berkurang engko ditambahi ping 5. Engko nek iso kuwi ping 7. Niku semakin jenengan lama dalam sujud itu bisa menyehatkan jantung jenengan, mumpanipun enteng, peredaran darah disalurkan ke otak eritrosit itu sel darah merah itu membawa oksigen itu akan sempurna dengan baik. Jenengan tidak mudah pusing. Karena apa? Oksigen dalam otak itu terpenuhi dengan baik. Mila wonten mriki kanggenipun jenengan saking mriki, masya Allah, Allah memberikan wontenipun usus, pembuluh darah, sel saraf yang jumlahnya itu miliaran jam remakumullah. Kita tidak bisa menghitungnya. Itu luar biasa. Mila dipun ngendikaken nek ono tiyang kok ora percaya anake Allah, iku jan kebangetan. Sebabnya apa? Orang itu melihat ciptaan-ciptaan Allah niku kemawon kedahipun saged ngraosaken begitu agungnya, dahsyatnya Allah yang maha segalanya itu menciptakan makhlukipun. Jadi subhanakumullah, pembuluh darah niku dienggo terus niku wonten plakipun kotoran. Nek kotoran niki mboten segera dibersihkan niku saged ndareke napa? Tensi dhuwur. Kenapa kok tensi dhuwur? Sebabnya darah ngalire iku ora iso normal. Nggih, nate kula aturaken panjenengan kaya dene selang sing wis bertahun-tahun pemene panjenengan saya suwe saya sepuh kan ngoten nggih, umur 40, 50, 60. Selang iki ngoten, Pak. Nek anyar nggih jenengan siram-siram lancar. Setahun rong tahun ana lumute. Terus-terusan lumute saya tebel. Terus napa mboten? Suwe-suwe lumute nek tebel terus metune banyu rada sithik, debit air yang keluar itu berkurang, beda karo anyar. Karena napa? Terhambat wontenipun kotoran lumut. Air niku wonten pakipun. Nek mboten pitados ibu-ibu nyuwun sewu, Bu. Jenengan nek nggodhog toya, jenengan mundhut manci anyar. Terus jenengan nggih khusus nggih godhog toya, dangu-dangu banyune bening lho niku. Wonten panci niku ora mesti wonten kaya leko tipis-tipis. Nek niku mboten jenengan cuci, kira-kira iso tebel napa mboten? Tebel. Suwe-suwe niku malah iso dadi kerak. Kaya napa? Kerak sing nempel ning panci. Nek wis ngono biasane ayo mesisan ben malah kandel. Seperti itu air ini ngoten teng kamar mandi, Pak. Toyanipun bening. Jenengan pun keramikan, dangu-dangu keramik niku nggih wonten lapisan tipis-tipis. Niku nek mboten enggal-enggal jenengan kok bersihkan setiap minggu 2 minggu, niku akan jadi kerak, memutih niku resikane angel. Meskipun dengan porstek kali napa-napa angel kalau niku dari air. Tapi nek mung kotoran biasa dibasuh kali porstek hancur niku mudah. Gambaranipun teng mriku jam rahmatullah. Dan teng mriki kanggenipun kula panjenengan sami jam rahmatullah bilih kawontenanipun gesang kula panjenengan sami menika nggih. Niku nek mangertosi kados mekaten kedahipun Masya Allah, Allah luar biasa menciptakan hambanya kados ngoten niku. Tur yang paling hebat, Pak, orang-orang ingkang piyambakipun siam. Siam niku ibadah yang kita diajarkan supados napa? Tidak boleh marah, ora oleh padudon, leres, lisan harus terjaga, mata harus terjaga. Mila kata Rasul ngendikaken kamin shaimin laisa min siyami ilal ju' wal atasi. Berapa banyak orang yang berpuasa tapi tidak dapatkan apa-apa.
kecuali puasanya hanya mendapatkan haus dan lapar, nggak dapat pahala. Amargi napa? Poso ning lisanipun iki mboten poso, masih mudah menggunjing, masih nesu-nesu. Poso neng mata ini tidak digunakan untuk melihat sesuatu yang baik, malah sesuatu yang dilarang. Telinga nggih ngaten niki kan dadosaken napa? Banyak orang yang berpuasa, dari puasanya enggak dapat apa-apa kecuali ilaju wal atosi. Mila wonten mriki jamane makumullah dengan ibadah siam tiyang niku akan gadai akhlak. Karena apa? Rasulullah ugi paring pangandikanipun, sapa wonge sing caos paring nggih dedaharan dumateng tiyang ingkang siam poso, moko dhewe entuk ganjaran kaya wong sing nindakake poso. Ya Rasulullah, kalau kami nggak punya makanan yang baik gimana? Meskipun hanya seteguk air, meskipun hanya sebutir kurma, kamu akan dapatkan pahala. Artinya apa? Rasulullah mengajarkan dumateng umatipun supados kula panjenengan dados orang yang dermawan, mudah weweh, mudah untuk memberi orang lain. Ini akhlak yang luar biasa. Jabarimakumullah. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Sehingga orang-orang yang berpuasa itu kalau dia itu praktekkan setelah rampungnya puasa, kudunipun nggih kados ngoten niku. Dia menjaga lisannya, telinganya, matanya. Dia kalau saat puasa mudah berinfak, bersedekah. Di luar Ramadan dia akan mudah membantu orang lain. Berarti ini akhlak apa? Akhlak yang luar biasa. Bisa memberi manfaat orang lain. Khairun nasi anfa'hum linnas. Itu kan Rasulullah. Sebaik-baik manusia yaitu yang bisa bermanfaat kepada orang lain. Sebaik-baik manusia. Dados tiyang niku nek nggadahi nggih satu sifat tumindak sing disenengi wong akeh niki, Pak. Orang yang luar biasa. Kedahipun ngoten niku, orang-orang yang ahli ibadah. Napa mawon ibadahipun itu harus mempunyai efek pengaruh akhlak yang baik. Dia mudah menolong. Dia bisa menjaga lisannya. Ampun, remen ngaji, salate apik terjaga, ning nyuwun sewu lisanipun sering nyelatu wong liyan. Lah ya toh, coba iki lho, sregep ngaji ning kene niku lah gatelke ati kok. Misalkan. Lah apa? Lah mosok to nek hadapan wong liya lho, aku dilok-lokke kok ngono, aku ya isin toh, wirang aku. Padahal itu aib ya. Nah, misalnya ini contoh, padahal kita sama muslim tidak boleh apalagi di depan umum membuka aib orang lain. Nggih kudu napa? Nyepake awake dhewe iki nek duwe aib dibuka di depan lain kan ya kene mesti lingsem isin toh nggih? Isin. Jadi Islam mengajarkan supaya kita enggak boleh. Ini sesuatu yang luar biasa, jemaah. Jadi orang-orang yang ibadahnya seperti ini, Masya Allah, baik dia beribadah sholatipun, saumipun, infak sedekahipun, dia akan merasakan bagaimana aplikasi terapan di luar itu akan menjadikan akhlak yang luar biasa. Mila nek wonten al-alaq nika ayat 6 itu kalla innal insana layatgha ar-ra'ahu istaghna. Janganlah begitu. Nggih. Menungso niku sering dheweke niku kumalungkung. Menungso iku sering dheweke iki nglaleke Allah. Kalla innal insana layadgha ar-ra'ahu istaghna. Kenapa kok kumalungkung dene terus kok ngasoke wong liya? Karena dia merasa berkecukupan. Mila nek ana wong sombong nggih. Wong miskin sombong kebangetan, wong miskin kok sombong. Sing biasane sombong iki wong nak sing duwe ilmu, wong sing sugih, duwe jabatan. Kaya Firaun kok lho. Duwe jabatan, duwe pengaruh. Ini luar biasa jamare maku sombong lah luar biasa. Bayangkan begitu para penasihatnya ahli nuju memberitahukan
ya Tuan Raja, mimpimu itu bahwasanya menandakan bahwa sebentar lagi ada seorang laki-laki yang akan menggulingkan kekuasaanmu. Saking takutipun kekuasaan zaman Makumul, langsung Firaun perintahkan, sekarang survei, lihat semua rakyatku di Mesir. Barang siapa ada ibu-ibu yang hamil, maka harus dicatat sampai melahirkan. Kalau lahir bayi laki-laki, bunuh langsung. Nah, cobi Pak, ini kemaki luar biasa, okay? Masya, inilah manusia. Begitu dia itu punya segala-galanya, dia itu terus lali sakabehane, orang ngilingi. Begitu juga Namrud, begitu juga Abraha rahimakumullah. Firaun sedasar seperti itu, pada titik puncak kulminasinya Allah hancurkan, ditenggelamkan di Laut Merah. Namrud kesombongan seperti itu, akhirnya Allah kirim seekor hewan kecil nyamuk yang masuk kepada kepalanya, akhirnya dia meninggal. Tentara Abraha dengan gagahnya, dengan pasukan gajah yang besar-besar luar biasa, dia sudah di atas angin bahwasanya Ka'bah akan kami hancurkan. Siapapun tidak ada tentara hari ini yang bisa menghalang-halangi kami. Tapi sedaya niku ya Allah, orang-orang kafir itu punya makar, tapi Allah juga punya makar. Wa huwal khairul makirin, dan makar Allah itu yang paling bagus. Ternyata Allah hinakan gajah sing gedene ngono, mung dikirim burung ababil cilik-cilik ning nggawane ora watu gede krikil dari neraka, semuanya terbakar mati, hancur pasukan Abraha. Allah sudah hancurkan. Mila jamaah, kalau kekuasaan itu sampai sudah pada tingkatkan kesombongan, dia lupa kepada Allah, pada saatnya puncaknya Allah itu akan hancurkan. Karena kisah-kisah dalam Al-Quran itu seperti itu. Mila mau baca rahmatullah. Kita sebagai orang mukmin harus mempunyai akhlak. Akhlak yang apa? Akhlak kita itu yang rendah hati, punya sifat tawaruh, rendah hati. Kalau seandainya Allah izinkan rezeki berlimpah, jenengan dados tiang sugih, jangan sampai kekayaan itu terus menyombongkan kita. Betul pengajian Pak, piye? Saya kalau jadi wong sibuk, tidak akan ngaji barang, rana waktuku. Wah, ya kadang-kadang kan nonton. Bismillah. Betul jamaah. Aku ini rasa mbok jai, ini urusanku dewe marang Allah. Itu urusanku. Lah biasanya jenengan jamaah lho Pak, binasihat saudaranya. Wis, rakyat ngomong, ini urusanku karo Allah. Kadang-kadang kata niku, dia lupa. Padahal mungkin dulu saat Allah memberikan kebiasaan hidup, rajin ibadah pun, ada azan segera datang berjamaah. Tapi begitu Allah limpahkan rezeki, dengan semakin sibuk dia punya niku pelanggan banyak, customernya itu banyak, sehingga dia itu disibukkan dengan customernya. Gimana saya itu harus no ini bel sana sini, padahal sedaya itu bisa di menit ditulisi sebelum sholat 15 menit kami istirahat, tidak menerima customer. Kan semua bisa wong nggon-nggone dhewe ya, nonton nggih. Kenapa tidak? Berapa banyak saya menemui orang-orang yang punya profesi yang bagus, misalkan dokter, ramene kok ngono, begitu wanci maghrib ditulisi sedang sholat. Ra mungkin kok pasien harap, Pak dokter ampun sholat, kula disuntik rumiyin, ra mungkin. Mesti suwe-suwe ya paham. Makanya oh iya Pak dokter, wajib sholat tetap sholat. Memang seperti itu harusnya. Jenengan pedagang, wancine dhuwur, delalah rame-rame nih pembeli. Oh ini taruhan loh jamaah rahimakumullah. Tapi jenengan bisa
sadurunge adzan jenengan tulisi persiapan untuk sholat. Urusan niku jenengan badhe entuk rezeki akeh ora pun to. Keberkahan itu akan berbanding lurus linier dengan amal menjenengan. Mungkin jenengan wah jane aku ora salat dulu ndekmu membeli akeh cah. Paribasan duit sakmene tak tolak. Jangan berpikir, Pak. Yang namanya rezeki itu Allah sudah gariskan, Pak. Rezeki jenengan itu tidak akan kemana-mana. Niki masalah akidah jam rahimakumullah. Mila Sufyan Ats-Tsauri itu aku tidak takut tentang rezekiku. Karena rezeki tiap orang itu sudah ada takarannya sendiri. Tidak mungkin rezeki bagian itu akan diberikan orang lain. Maka aku itu tenang. Meskipun ono sing wong dagang ngono kuwi. Jenengan dodolan bakso ora apa-apa. Wong rezekine iku wis dibagi dhewe. Kono yo duwe rezeki, aku yo duwe rezeki. Nyantai jam rahimakumullah. Artinya apa? Orang yang mempunyai akidah yang kuat, dia meyakini tentang rezeki, dia hidup ini badhe seru tenang. Ana to ngene wis ora apa-apa monggo budhe, wong nggih sami-sami pados pangupa jiwa. Jenengan nggih golek nggih keluarga kula nggih ndongane sami mugi-mugi saking berkahipun nggih. Lah kan enak. Ana dodolan layo ta tanggane lagi rame ngene padune wae iri kuwi terus main dodolan. Wah, akhirnya dadi ora rukun. Ning mriki jam rahimakumullah. Mila ini harus kita bahas jam rahimakumullah. Sebatas apa? Hati kita ini jadi hati-hati yang terbuka, longgar, tidak mudah hasad, tidak mudah iri. Karena apa? Rezeki itu sudah bagian jenengan, tidak akan dikurangi dan tidak akan luput pada orang lain. Cuman kita memang tidak tahu rezeki itu harus kita ikhtiari dengan maksimal. Urusan hasil itu pasrah dumateng Allah. Neng jenengan sudah berusaha maksimal kok hasilnya mboten sesuai. Jenengan ya oh iya, berarti rezeki saya cuman ini. Tenang, Pak. Tapi neng jenengan target saya mempunyai estimasi target sakweni luput. Lah ya toh. Piye iso ngene? Dulu kan kasih pikir stres, Pak. Stres. Maka hari ini banyak orang-orang yang stres, nggih. Banyak orang-orang sing ndekne iku malah lebih cepat tua karena napa? Terlalu berpikir urusan dunia. Nah, ini oh iya sudahlah. Aku wis target ngene kok luput ya sudah. Mungkin tak benahi apa kesalahan saya, sudah enggak ada masalah. Kok wis dibenahi kok hasilnya enggak sekali lagi. Oh, berarti memang jatah saya dari Allah seperti ini. Ini akhlak yang remah. Sehingga nalikanipun kula panjenengan niku nggadahi akhlak kados ngaten niki akan tenang Pak gesangipun. Ibadah jenengan iku bisa ada efek dalam akhlak panjenengan hidup sehari-hari. Coba kita bayangkan orang-orang nggih kados Karl Marx nggih, Stalin. Jenengan pirsa orang-orang sing jenenge ahli ekonomi, sing orang-orang ateis, orang-orang sekuler, dia itu selalu hedonisme. Paham dunia adalah segala-galanya. Ngoyo, Pak. Uripe sedina-dina iku mung golek dunya. Golek dunya, Pak. Tapi orang mukmin bukan begitu. Kita memang diminta untuk mencari dunia, tapi dunia majruatul akhirah. Dunia itu hanya jembatan untuk menuju akhirat. Kalau Allah limpahkan rezeki pada kita, berarti Allah itu alhamdulillah. Berarti kita punya kesempatan untuk berinfak, bersedekah, bisa membantu orang lain lebih banyak. Contoh jam rahimakumullah. Mengakhiri wonten kajian dalu punika, kula ambilaken nggih menika salah seorang sahabat. Nggih, Thalqah bin Ubaidullah. Thalqah bin Ubaidullah itu seorang saudagar kaya, Pak. Cuman dia itu kalah pamornya dengan Abdurrahman bin Auf, kalah pamornya dengan Utsman bin Affan, dengan Abu Bakar Siddiq. Tapi Thalqah bin Ubaidullah itu termasuk 10 sahabat yang masuk surga tanpa hisab. Al-Asratul Mubasysyrah bil Jannah. Niku jenengan pirsa ceritanipun singkat nggih. Dia berangkat ke Busra.
Busra itu tempat perdagangan yang luar biasa di Sam. Sam niku kalau hari ini sudah dipecah-pecah, nggih. Lebanon, Palestina, Yordania, Suriah. Tapi Busra itu tempatnya di Suriah kalau hari ini. Itu sudah Pak, bangunan ini pun elok Pak, zaman semanten. Sudah ada istana-istananya. Perdagangan itu sudah dari mancanegara sudah baru masuk. Orang-orang Mekah sama ke sana dengan membawa perdagangan, pulang dari sana kulaan kanggo teng Mekah. Jadi luar biasa Pak. Hasil dari Mekah dibawa ke Busra. Perdagangan di sana itu ada yang dari berbagai negara itu diambil dikulak didal wonten Mekah. Ini suatu saat dia ada di pasar itu, ada seorang rahib Yahudi. Adakah di antara kalian orang yang dari Mekah? Pas waktu itu dekat, yaitu seorang Tolha. Saya ya rahib. Oh kalian? Iya. Sungguh dalam kitab Taurat dijelaskan sebentar lagi, sebentar waktunya akan ada nabi yang terakhir namanya Ahmad dari Mekah. Luar biasa jemaah. Seorang rahib Yahudi yang kan piyambakipun profesional bahasa lagi. Dia itu masih jujur. Mila ya wonten Quran surat As-Saff nika kan disebutkan ngoten nika. Bilih Nabi Isa nggih nyebutaken akan datang nabi yang terakhir yang termuat di kitabipun Injil dan Taurat, tapi yang masih otentik jaman aku, yaitu siapa? Ahmad atau Muhammad. Teng mriku jaman aku mulai. Teng mriki kanggenipun Tolha, dia itu orang yang termasuk bersih Pak, masih muda nih, dia belum punya istri, tapi pedagang yang luar biasa. Dia lincah, terengginas, hasilnya luar biasa. Ternyata dengan jahiliyahnya masyarakat Mekah tentang minuman keras, seneng perjudian, terus perzinahan, penyembahan berhala, dia itu sudah menentang dalam hati, dia itu nggak cocok. Dia selalu menunggu siapa gerangan ada yang menjadi pencerah. Ternyata dia mendapatkan info itu langsung, dia tidak melanjutkan dagangnya, dia segera pulang. Begitu pulang sampai di Mekah, dia tanya pada keluarganya, ibu bapaknya, apakah ada berita selama saya itu ada di Busra? Ada nah. Ada kabar bahwasanya telah diangkatnya nabi terakhir katanya, yaitu Muhammad bin Abdullah. Ting mriku jawabnya mau akhirnya ini yang saya cari. Akhirnya dia terpikir, saya punya teman dekat Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar ditemui. Apakah benar? Iya betul. Dan saya sudah masuk Islam. Akhirnya apa jawabnya mau? Piyambakipun ikut masuk Islam. Dia termasuk as-sabiqun al-awwalun, masuk Islam yang pertama bersama Abu Bakar. Dia disiksa luar biasa oleh Abu Jahal, oleh Al-Haris, tapi dia tetap kokoh tentang keimanannya. Akhirnya pun di saat piyambakipun sudah futuh Mekah, kemenangan ada di tangan orang Islam. Rasulullah SAW di situ memimpin di Madinah. Masya Allah, jannahumullah. Tolhah itu bisnisnya luar biasa. Suatu saat dia mendapatkan kiriman hasil dagangannya. Dapat kiriman dagangannya itu besar Pak, 700.000 dirham. 700.000 dirham zaman itu. Neng begitu dia menerima uang sebanyak itu, 1 dirham itu 1/4 dinar. 1 dinar 4,25 gram emas. Gampangane tembung zaman Allah. Neng gue itu gampang. Seperapati dinar itu 4 gram, berarti 1 dirham itu 1/4 gram emas. Hari ini misalkan emas yang otentik itu nek wonten anu niku sing tipis niku harga 1 juta, mak hitung Pak. 700.000 nule pinten Pak niki Pak? 700.000 nule 5 nggih. Nggih. Terus 1 dirhamnya itu 1 juta. 1 juta nule pinten? 6 nggih. Berarti wis 11.
Siji ping 7 ketemune 7 berarti Pak duwe pinten Pak ketemune niki Masya Allah Pak 700 miliar. Ternyata dia bisa mendapatkan hasil perdagangan 700 miliar kalau saya rupiahkan hari ini. Raiso turu Pak piyambake. Dia dalam keadaan susah, terus istrinya Umi Kalsum itu anaknya Abu Bakar. Kenapa Bi? Kok saya lihat engkau dalam keadaan bingung, gelisah? Bagaimana mungkin aku gak gelisah ya Umi? Saya baru dapat rezeki 700.000 dirham malam ini. Sedang masih banyak orang-orang yang diagakkan. Bagaimana? Saya takut kalau saya dapatkan ini nanti hisab saya itu menjadi pemberat bagi saya. Umi Kulsum itu istri yang luar biasa. Ya sudah Bi, ini sudah malam, biarlah besok pagi itu disedekahkan kepada banyak orang. Oh iya, ya sudah kalau gitu. Tenang Pak, bar subuh duit ini wis dikumpulkan. Nek cara saya di amplop Pak, dibagi-bagi orang sak Madinah Pak. Ono sing jenenge para sahabat, orang yang miskin, keluargane, kerabate, dindung-dindung hampir habis 700 miliar ya Pak. Entek Pak. Gara-gara apa? Dene wedi nek sampai uang ini menjadi pertanggungjawaban besok di yaumul qiyamah. Saking wedine dia sedekahkan semua. Masya Allah. Nek saya kira-kira ono mboten iki? Lah 700 miliar ya Pak. Nek ono iku biasane arep nyalon gubernur, arep nyalon 700 miliar gede Pak. Nek bupati mboten sampai sak moten Pak. Masya Allah Pak. Jadi inilah akhlak orang Islam. Dia itu apa? Dunia betul-betul untuk jembatan menuju akhirat. Mila wonten mriki orang yang sugih, yang kaya, dia itu tidak bingung. Dia itu malah bisa membantu saudaranya. Yang miskin dia juga tenang, dia juga tidak ada masalah. Dia menerima apa yang diberikan oleh Allah, tapi ibadahnya selalu baik. Jadi semuanya bagi orang mukmin, akhlak itu selalu apa? Baik dan baik. Dalam keadaan Allah memberikan ujian, dia sabar, itu baik. Di saat Allah memberikan kemuliaan atau kebahagiaan, kelebihan, dia juga bersyukur, itu juga baik. Maka untuk itu jamaah rahimakumullah, mari ibadah kula panjenengan dijadikan efek untuk apa? Untuk kehidupan sehari-hari kita, baik saum kula panjenengan, ibadah salat kula panjenengan, infak sedekah panjenengan, lan ibadah sanesipun, sehingga napa? Orang yang ahli ibadah itu mempunyai akhlak yang mulia, yang dicintai, yang disenangi orang banyak, sehingga di hadapan Allah akan menjadikan pemberat, yaitu apa? Mizan kita. Dan ini akan menolong kita besok dimasukkan ke surganya Allah. Allahumma amin. Ini saja bisa sampaikan. Mungkin-mungkin terusakan spirit semangat kanjeng Nabi kula sami dan terusakan ilmu yang bermanfaat. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.